For you, my dear brothers. Ebi bigambirwe obu abanyamakuru ba Sheema District abarikwegaitira omu kibiina kyabo ekya Sheema Journalists Association ninga shi SHEJA babaire bebembeiremu okushaba omu kanisa ya Ankole Western University. Kutwaza gye emicwe mirungi egi ei orikureeba neekutunda nainga shi neekutunda ekuhaisa eki orikutakukira. N'obu orikuba nooruga omu maka g'abooro, waaba oine emicwe mirungi nooshanga n'abagaiga nibakweta nibenda kwenda kwashoshetinga naiwe ahabw'emicwe yaawe. Mbwenu nkabe nimpabura eminyeeto, mukunde Ruhanga kandi ekyakabiri mwetwaze gye. Abakampasa abakiine omugisha gw'okubaheera fiizi barabwirwe okutandika kare kweteraho entaasya ngu ahabw'okuba ebiri omu maisho tibyanguhi. Omukampasa eki nkumumanyaho takupowa. Tokakuba omukampasa ngu noyereeba hati okirwe amaani kwonka kozesa echance ei oine ei okiine hati. Bakira kukuheereza tuition. Ku baraakuheereze tuition ninga waahirwa hariya waafuna wiiki ebiri, za owaanyu ogureyo enkoko. Otandike kare you save, otandike kusevinga bukiri kare kugira ngu waaza kuheza in case waaheza omurimo gwaburaho kakye, waaheza like 2 weeks, 3 weeks or 2 months otakafunire murimo obe oine income. Turi eminyeeto kandi nitugambira eminyeeto. Nk'okushohora, abaingi nibateekateeka ngu ebintu byona biboneire. Obumwe omwana aruga aha abe naamanyiira akasente k'omuzaire, ateekateeka ngu all the time omuzaire naakumuha sente. Kwonka obumwe omucwe gwawe nainga shi oku oraayetwaze omu society nikwo kuriija kukuheereza omurimo. Abamwe nibaruga aha akugira ati ah oku araayende kugumpa agumpe kwonka oku orikutwaza kandi nikirugiirira oku orikuba nootwarwa omu institution Ninga omu ishomero eri obaire nooshomeramu, hariho omuntu orikuba nooyenda ngu akurekomendinge ninga shi akuhandiikireho kugira ngu bakuheereze akarimo. Ku orikuba otwire nootwaza gye, naakuheereza recommendation eraakuheereza. Okushaba oku kuhikirweho abantu b'amaani abarimu orikukurira eby'okurambura amashomero, Sempa Muzafaru kandi osiimire omurimo gw'abanyamukuru omuri Sheema. Let me thank my brother Kush who invited me. I didn't know that we are talking together. Again, journalists are, all the journalists are my brothers and sisters. I love them all and they love me too. Whoever is in a danger, I would wish to rescue the journalists. Because these are people who give us information. They are mirrors of our society. Okukwatanisiza hamwe, having unity as one people, kugira obumwe kugira ngu tukurakurane society yaitu. Kaingi Ankole Western University egi niyo university eri omu region yaitu yonka omu kandi eshohoize abaana bari important kwonka baingi tibakubamanya. Even half of the people aba bari omu media fraternity aba bari omu chapel ya Mustard Seed Chapel baingi bakaraba aha. Na bwanyima abanyamakuru beerundaaniremu emitwaro 76 ez'okugura entebe z'ekanisa eya Ankole Western University. Gashakwa Michael atwakiire.